Paso número 1, una bolsa gigante. Antes necesitamos una chica y la agrandamos. Pero una bolsa, ¿no? Ah, sí, una bolsa chica. ¡Agrándasela! ¡Agrándasela! ¡Morty, agrándasela, Morty! Paso número 2, le echamos hielos con la ayuda de Morty. Paso número 3, le echamos la coca. No, Morty, de esa no, Morty. No. Paso número 4, le metemos un popote. Y jalas, jala, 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 jala. ¡Sí, Morty! ¡Sí, Morty! ¡No, que de esa no, Morty! Vale. Y así se hace la coca en bolsa más grande del mundo. Pero se está cayendo, Rick. Cállate, Morty.